Le vignoble bordelais est très ancien. Ce sont les Romains qui implantèrent le Biturica, ancêtre du Cabernet. Plus récents sont les nombreux châteaux historiques qui parsèment la région. Tous très différents, ils témoignent de la richesse du territoire. Avec le commerce anglais des vins, la ville de Bordeaux s'enrichit. Et, sous l'impulsion de l'architecte Tourny au XVIIIe siècle, elle se transforme en un ensemble unique et homogène qui lui vaut aujourd'hui sa réputation. Une ville d'histoire, véritable bijou architectural, certes, mais la ville recèle aussi d'autres trésors. L'extrême nord de la cité fut longtemps une zone marécageuse. Acquis à la ville de Bordeaux en 1958, le marais est asséché, donnant naissance à un lac de 160 hectares. De nombreuses zones furent boisées. Un plan d'urbanisme fit alors sortir de terre des tours et une rocade qui vint enjamber le plan d'eau, le cisaillant en deux parties. L'espace naturel humide, désormais baptisé Bordeaux-Lac, est maintenant voué aux lois de l'urbanisation qui va le phagocyter petit à petit. Plus récemment, un grand plan d'aménagement est lancé pour en faire une zone résidentielle et commerciale, dite écoquartier, et baptisée du doux nom de Ginkgo. Ce ne sont plus les champignons, mais bien des immeubles de tout style qui sortent désormais de terre chaque année. Des 1000 hectares de cette zone naturelle nord-bordelaise n'en subsiste plus aujourd'hui qu'une infime partie. Mais cet espace offre encore aux promeneurs attentifs de très belles rencontres. Ne parlons pas des ragondins, aussi mal aimés et pourchassés qu'ailleurs. Dommage que l'homme ne puisse s'accommoder des travaux de tunnelier de ce rongeur finalement assez sympathique. Ces oiseaux variés sont très communs et ils nous rappellent que l'espace urbanisé n'est jamais très éloigné. L'été voit même s'aménager une plage de sable pour le plus grand plaisir des enfants. La base nautique, apparue avec la création du lac, est régulièrement fréquentée. Mais les espèces indigènes des lieux ont fini par s'accommoder de ces navigateurs au petit cours. Ce pépite farlousse s'accommode fort bien des berges herbeuses où, même l'hiver, il épuise sa nourriture. Des berges du lac, des trouées dans la végétation offrent quelques belles perspectives sur les tours géométriques, mais aussi sur le pont d'Aquitaine. Une bonne partie des berges est occupée par l'immense parc des expositions et le palais des congrès.
Le héron pourpré est nettement moins commun que notre héron cendré omniprésent. Son beau plumage ravit nos yeux, d'autant que son observation est plus fugace que celle de son cousin, le cendré, et que son silence n'aide pas à son repérage. Le bihoreau gris, autre variété de héron, est un oiseau nocturne, parfois appelé corbeau de nuit, en raison du croassement étrange et lugubre qu'il fait entendre la nuit venue. L'automne est bien là. Il y a belle lurette que notre beau héron pourpré nous a quittés pour rejoindre son aire d'hivernage africaine bien au-delà du Sahara. Le reverra-t-on l'an prochain ? Les beaux jours sont de retour, le printemps s'installe, la roselière s'anime. Les oiseaux migrateurs qui avaient tous fui la rigueur de l'hiver sont de retour. La rousserolle effarvate ne s'offre pas facilement à la vue du promeneur, mais une oreille attentive, intriguée par des trilles rapides, et la vue du balancement des tiges de roseau que n'explique pas la légère bise, signe la présence de ce petit sylvidé. Le bruant des roseaux, présent toute l'année sous nos latitudes, n'offre plus, une fois la période nuptiale écoulée, son beau capuchon noir bordé d'un collier blanc. Mais sa ritournelle continue à égayer la roselière. L'hippolaïs polyglotte s'entend plus qu'elle ne se voit, mais une fois un chant localisé, on peut la trouver assez facilement, ne craignant pas de s'exposer au sommet d'un buisson. Sa faculté d'imitation d'autres espèces lui a valu le nom de polyglotte. Autrefois cantonnée au sud de la France, l'espèce est maintenant présente sur tout le territoire, côtoyant sa cousine nordique, l'Hippolaïs ictérine. Serait-ce également le signe d'un réchauffement climatique ? Toujours bien dissimulé dans les fourrés, le rossignol philomène égrène un répertoire étonnamment varié et agréable, surtout le soir venu, puisqu'il est un des rares oiseaux à chanter la nuit, ce qui lui a valu sa réputation. Oiseau migrateur lui aussi, contrairement à son cousin le milan royal, le milan noir est très présent dans le ciel d'été de cette région humide. Il se plaît à des voltiges aériennes, seul ou se querellant avec d'éventuels intrus, absolument pas perturbé par les barres d'immeubles, d'un horizon encore vierge lorsque ses parents en faisaient autant. C'est là, dans cette zone, certes un peu éloignée du centre de Bordeaux, mais plus proche de la nature, que l'on peut résider avec parfois une vue imprenable depuis le balcon, à faire bien des envies à de nombreux citadins.